Kan ka Manong Roger. Manong Roger. Kan ka Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adan. Ken ka Manong Roger. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions. Isagot kara kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Julie ti Pangasinan. Kastoy man ti linawon ti surat na. Ken ka Manong Roger. Nagsaya at man taadala ito'y drama yo a pangipagsaan karagiti parparikot. Kas kanyak adda anak iti parikot. Ket kayat ko amasolbar babaen ti pamagbagayo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ngayon pagarabiyo, Tata Kanor? Sika manan. Anya manan ti gagaram. Pasyar ti balasang iyo, Tata. Anya? Umay ka man na nagpasyar. Ay, saan nakamasango ita ti anak ka o baraw? Tadan iti kwarto na. Maturog ay. Sa anak pa nakaturog, Tatang. July. Sa anak pa mo ta simrok iti kwartok, Tatang. Adda aklaang iti kusina nga gininaw. Dengdenggak nga ro ti bagbagayo kini Aljun. Iso ngay masidaga kun at agul-ulbud kayo matan, Tatang. Salbag ka ngay nanak. Ilis-lisi ka lang nga rudon iti dato alalakay. Ngam si kamat ti sumabat-sabat. Nanang, bagbagaan yung mamut ni Tatang. Kasta unay tibayin ko kini Aljun, idimay dito idirabi eh. Tapay, anyat inaramid ti amam, idimay ni Aljun. Nabisto nga gululbod ni Tatang, Nanang. Kunana maturugak. Ngam saan mo't? Lepas ko lang tinaginaw kadagiti nanganan tayo. Iso nga ay nasitgak idang agsarsarita. Ay nasalbag kamot. Apay ngay masidag ka pay laang kadakwada. Imbis tumlake nga rod nga gululbod ni Tatang mo kini Aljon. Iso nga rod ako nakabagbagaan yun ni Tatang, Nanang. Tasanto ko man nga gululbod. Jule, sikatinas ka na bagbagaan may. Tadimi kayat ni Aljon para ken ka. Ay ayatag ni Aljon, Nanang. Maag ka, nuisot pa kiasawaam. Apay, minamaag ti panagayat ko kin Aljon. Gapo, tanda na karo asakit na. Amumat nga da sakit na iti puso, iso asaan na makapagtrabaho. Kat no iso ti pakiasawaam, sigurado asikanto ti mangbiag, iti radya tao. Uray, Nanang, agin inayat kami kin Aljun. Nagtinari kami, ada kami to tagasawa. Saan mi ngay palubos kin ni Tatang mo, nga iso ti pakiasawaam. Aljun, pasensya amla ko man dagiti dadakkel ko. Iti panangipakpakita da asaan da kaakayat para kanyak. Maawatak na iti dadakal mo, Julie. Taam da nga agrigat kantulay no sakti pakiasawa. Ure agrigatak, ano sakto Basta sikati kayat ko apakiasawaan, Aljun. Agyamanak, Julie. Ipatay ko lakit din mapukaw ka. Iso nga oray no di da kakayat dagiti dadakkel ko. Ilaban ko tayan ayat ta. Dayta, nakarubuat akon. Mabalin kong timapan. Panaman ang July. Ha? Ingkam mga nakitibunya kina Aljun, Tatang. Alya, isumanan ti kakuyog mo. Wan, Tatang. Saan ka mapan? Anya? Apay alapdandak, Tatang. Gapaw, tadyak kayat aday nga Aljon ti kakuyog mo. Asino ngay ti kayat yu akakuyog ko? Kun anya ko matidakas na. No ni Aljun ti kakuyog ko ang mga nakitibunyag. Boyfriend ko mat. Dayta ti makagapaw, no apay adyak kayat nga iso ti kakuyog mo. Makikuyog aklatakan ko na, Tatang. Uray diyo kayat. Talaga natangkan ti ulam. Ilis-lisi na ka lang arudan iti pakaitib kulam. Ngam di na kami matlat tadengdenggan. Tay ko na akon kada kayo, Tatang. Agpinpinatag kami kini Aljun. Di mi kayat ang madadaal ti ayan ayat mi. Anya?
Kinaunget na kamanan ni tatang mo, gapo iti panagkuyog ta. Wen Aljun, kunada ang maagak kano ta sikat inayat ko. Amo da ngamin nga da sakit ko. Amo da ajak makapagtrabaho. Adamat na talga na pagtrabaho. Ura siya timang biyag kan ka jak samiren. Basta saan kalakit di ang mapukaw kanyak. Agyaman ak, Julie. Saan ati kayat dagiti dadakkel ko ti masurot. Siya ti makiasawa. Isungawan ti karbanganda amang ipawil no asino man ti ayatek. Ay ayatin kamot unay. No saan na si kati maasawak. Kay kayat ko langan ti matay. Agpada ta Aljun. Isu nga uray no adu ti tubeng iti relasyon ta. Nasken nga ilaban ta. Julay, ada tawag ni Antim Ajobi di Hawaii. Adto iti cellphone, kasaritam. Hello, Auntie. Kaasi ti Apo, nasaya at kami mo't kadananang. Nakaawag kayo man, Auntie. Anya? Kasta timbaga kada kayo datatang kenanang. Wen Auntie, agpaiso. Sanda ka may suro no may papanita ayat ti pagsasaritaan. Agin inayat kami kini Aljon, Auntie. Wen, amok nga da sakit na iti puso. Amok ka saan ang makapagtrabaho. Tadda nga rudbot taw ti puso na kasko na ti doktor. Uray pa'y, Auntie. Jak isina ni Aljon. Uray niya ti mapaspasamak. Saan kami ngagsina? Ni Antim lang arudan nga da Haway ti mangibagbagakin ka. Asinaamon ni Aljon. Hanggang di mo mutlat ta kayat. Ay ayatek unay ni Aljon tatang. Minamauyaw nga ayat. No minamauyong man kada kay tinalabos a panagayat ko kina Aljon. Awan mabalin ko tatang. Awan masakbayam kan kuana. Ilis-lis sila ka iti pakarigatam. Ngam di mo matlat ta kayat taglisay. Ay ayatek ngamin unay ni Aljon tatang. Sana ti pusam ti pagturayam. No di kat ti panunot mo. Sigurado nga agrigat kanto iti sidong ni Aljon. No isaw ti pakiasawam. Tadimot makapagtrabaho. Uray tatang. Ay na. Talaga anak ko laapanan ti panunot mo. Gapoy ti sobra ko nam apanagayat mo kani Aljon. Tatang. Awan ton ati serbiti biyag ko na mapukaw ko ni Aljon. Ay napalasang ka. Lawlawagam man anaimbag ti panunot mo. Nukas pangarigan ta sanda kalata magawiran nga isot pakiasawam. Kat maadaan kayon to iti anak. Asinon tao ti mangisaka di ti panagbiagyaw. Siyak, tatang. Wala, kapilitan na sika. Tadimot makapagtrabaho ni Aljon. Ang kakasikan taon, tako namot asika, ti mangisaka di ti panagbiagyaw no kas pangarigan. Denggen na kami kumaanak. Awan masakbayam kan ni Aljon. So sinamaw. Saan ko nga isina, tatang? Ay ayatek unay ni Aljon. Di ka din makaawat apulos Jule. Awan ka din tidenggem asa umay anagandak mo. Agdadatang agrigat kanto nun ni Aljon ti pakiasawaam. Gapoy ti sakit na. Uray nanang. Pues, ni Aljon ti kasarita me, ta isot alukuyin me amang isinakin ka. Anya? Ingkam kinitatang mo yung balay da. Iparupa mi kuana, adi mi kayat amanugangan. Sige, ingkayo latan, iso ti kayat yun nanang. Ngang kumpiyansaak, nga uray ni Aljon, kat san na kay adenggan. Ta uray iso, kat ay ayatan nakmat unay. Hello Julie, nakaawag ka man? Plano nga mindananang kantatang ti umay di tabalayo Aljon, kayat da kakano akasarita. Adi ti bagada. Ang lukuyin da kakano amang isina kanya. Kanya? Ngum kunakmat kininanang, kumpiyansa ak adinak isina. Nga uray anya pa iti ibagbagadakan ka. Gon Julie, uray saan na kayat ti sa nga baranggayan adat at agasawa? Saan kanto nga isina? Uray siya Aljon. Di ka madanagan.
Uray paro pa dagiti dadakkel mo adidak kayat aparaken ka. Agbalinak lata natib ker iti ayan ayat ta. Agyaman nak Aljun. I love you so much. Kanor, umaykan. Intan ije balay da Aljon. Talaga ka di? Asaan kay ama igawid ama pan ije balay da Aljun nanang? Sana ka mamay gawid anak. Tadinak met dengged. Ison ti kasarita may. Nakarubata ka. Intan, bakay. Malaintan. Napandan. Anya nga tano surutak ida. Tapno, mangagak ti bagada kini Aljon. Wan, surutak da nanang kantatang. Aglogan nak iti motorsiklok amapan. Iti adayo ti balay da Aljon tinangi parkingak iti motorsiklok. Iso magmagna aklaangan ngo masidag iti ayanda. Tapno didak madlaw. Ha? Dananang kantatang. Iso dagayam dagi kasarsaritan ti kayan ayat ko iti mismo nga rubayan da. Nakatalikod da manipod dito ayan ko. Umasidagak ket allingagak ana imbag ti pagsasaritaan da. Sanda ka akayat pare ti anak mi Aljon. Iso nga isinam kuman ni Julie. Ay ayatek unay ti anak yun na. Isala dingitek. Saan ko nga isina? Saan mo akayat nga isina? Tawanan namnamam ang mga yatkan ka babae. Gapit ti sakit mo, kasta ka day. Tilang anak may tinalilaw mo. Agpimpinatag kami unay ka ni Julie, tata. Saan da ka akayat ang manugangan? Taam mo may at ti anak minto ti agrigat no si kati pakiasawan na. Tikit poskol ti panagroropropam amang ipilit latay ti bagbagay nga oren no saan da ka akayat. Tatang, saan kumamot ka sa ti panagsasauyo kina Aljon? Ha? Ah, Julie, sinurot na kami dito. wan tatang. Kaya't kumot amangag no niya ti bagayo kina Aljon. Awan na saya at maganap mo. Nunay ti alalaki ti pakiasawam. Ha, tikat awan na pa nagpabain mo Aljon. Dakam lang arudon ti mangiparparupaken ka. Adi da ka kayat pare ti anak may di mo paila ka isina. Nanang, tatang, saan nyo kumamot unay apabainan kan pasaktan tay ayatet? Agpaisaw ti bagbagame anak kao. Awan babain da iti alalaki. Takayat na ti agpataraken token kay tag nanayaon. Anyamot ten dagiti nga ibagbagayo. Sobra kay mat nga agsasao tata kanor. Nanaan lang. Tao akmet nga darik nana. Agin lulwa ka paimot. Ah, Nanang, nagalas matan ti kastang ipakpakita yu kini Aljon. kaslasaan akmet ten a tao iti panagsasaoyo. Ti barukong ko. Apay Aljon, apay bigla sinangapam ti barukong mo. Diyak makangas. Ah, Magkupit ti barukong ko. Aljon, ay, natumban ni Aljon. Ita kala sumangpad. Maluman. Nakipagbantayak kini Aljon ni hospital tatang. Kahit kumusta nga rodan na dya tao. Saan pa nagsubli ti puot na? Isong agsubli akmat lang i hospital yung tumadamdama. Umayak lang mangalat ti arwata kapag sukatak ngagbantay. Anya, kaya't maasawan, umyan ka di ospital. Untatang, makipagbantayak kini Aljon. Bilibak mo, ti kinamartir mo, iti na dya lalaki. Amom lang nga rodan na kasjay. Di mo palakit isila. Aginggay ti maudi nga anges mi adwa tatang. Sanda kami ang mapagsina kini Aljon. Ayan ko. Ang yaman at Diyos ko. Nakapuot kamutlaangan Aljon. Julie. Intaray da ka dito ospital. Gaputa, kala ata nagkupit ti barukong mo. Wan, malagip ko. Kapoy tinalaw sa luksaw kan sakit tinagam ko. Kadagiti na isawang kanyak, kadagiti dadakkel mo. Kalaat mo tinadyak makaangas. Wan nga rod. Pakawanam ko man dagiti dadakkel ko kadagiti na isawsawang daken ka. Si papakawanak kadakwada. Gapukin ka, Julie.
Gaya, nakasaritam ka di doktor ko. Wan, kat ko na, no mabalin kat may schedule to operasyon mo. Tamangan ka no di mo ton malasat. No kasla agkupit tumanan ti barukong mo. Dakkel agad ti masapol para iti operasyon. Wan nga rod. Dakkel unay ti masapol ng isagana. Awan ti dakkel a kwartami. Bay am taramidak ti amin nakabalak at tumulong. Sigurado nga adumanan ti may sawakan ka dagiti dadakkel mo. No tumulong kang agremedyo iti masapol ko kandidat para ti pan nakaopera. Sana bale, masapulan ti kwarta. Tibiyag kat saan? Tumulong kang agremedyo iti magastaos iti pan nakaopera ni Aljan. Wan tatang. Kat yan tangay at damot nagatang ko at talon iti nagabrodak. Nga iso ti papaabangan tayo. Ilakok laangan para iti operasyon na Aljon. Anya? Ay, talagang agmauyong kan. Saan kayo palang agasawa kan ni Aljon? Kaya't maun tagilako ka iti pundar mo, iti panagabrod mo. Masapulan ti kwarta tatang. Wanuan yaman a material abanag. Ngamnubiyag ti mapukaw. Diyak lamon. Iso nga ilakok, di ginatang ko ataltalon para iti operasyon ni Aljon. Ay, dahi tangatamot tan, ti panglaksidan miken kakas anak, no aramidom na ita. Saan mi akayat nga ilakom tinapundar mo ataltalon, gapulaan ka niya dyan. Manong Roger, dahito ita tinadagsen na parikot ko. Laksidan dakkano dagiti dadakkel ko, no ipilit ko nga ilako tinapundar ko atalon, tapno adalang pagpaopera tinobyok. Anya ti aramidag. Kaya't ko amaiwayat ko man ti operasyon kan ni Aljon. Bareng umimbag ti sakit na, kat inot tumutlaeng amaawat dagiti dadakkel ko. Anya ti aramidag. Ti pagayam mo, Julie, ti Pangasinan. Pagayam Julie, dayawag titibker ti panagayat mo kan ni Aljon. Tauray no agdadata amay karanukon kay ti abot ako nada, iti pannakiinayat mo iti addaan, iti grabe a sakit, di mo lata isuko dahi nga ayat. Aramidem nga rod, tinamnamaem apagsayaatan nyo adwa kan ni Aljon. Kat sapay la kuma, ta umimbag tumatlaeng tinopyom. Ikararag mo na ita. Kat nuguran da kaman dagiti dadakkel mo, nukunada alaksiden da kang anak, patsyeg, saan da amaaramid da ita, ta dara ken lasag da kapaylay. Ken ikararag mo itinapasnek nga agimbag kuman ni Aljon iti pan nakaoperana, tapno dua kayon to namangged, ket bareng makagatang kayon tumutlang ti sukat ti talon no bilang ilakom para iti operasyon. Nasaya at matataw ni Aljon sigon iti salaysay mo. No agtinulong ti dua, dakdakkel ti puwersa. Isa patsek, ang masukatan yung tumatlang ti mapukaw at talon nyo. Awan imposible iti Diyos, no nasaya at ti panggap ken na impuswan ti panagkidaw iti tulong ti Diyos. Sapay la kuma, ta masulbar ti parikot mo pagayam Julie, ken makomendaran ti kinapudno yung agayat iti tunggal maysa. Manmano ti kasta. No adda sakit ti kaayan ayat da, isina dan. Da kayo ket makuna at till death do us part. Ditan papagayam tinagdimusan ti pakasaritaan ti pagayam ani Julie ti Pangasinan. Ngainyornos pare ti script ni Nestor Marcos. Dito'y drama tayo, kan ka Manong Roger. Agyaman kami itin kay panantarabay na imbag nga oras kada kayamin.